Балаҕаннаах нэһилиэгин дьаһалтата Саха Республикатыгар Сомоҕолоһуу сылыгар аналлаах киэн туттабыт эстафетаны туппуппутун биллэрэбит. Саха чулуу уолаттарын Исидор Бараховы, Максим Момоһу, Былатыан Ойуунускайы кытары Балаҕаннаахтан төрүттээх Уруп Хардыһыаскай өрөспүүбүлүкэни турууласпытынан биһиги киэн туттабыт. Балаҕаннаах өбүгэтэ Хабырыыл Мөхөппүлүөп Лөкөй сирин-уотун, ходуһатын, суолун-ииһин торумнаан, хоту соҕуруу эҥээрдэрдиин сибээстэһэн, кэпсэтэн, балыгынан, бурдугунан олохпутун тупсарбытын умнубаппыт ончу. Саха норуотун киэн туттар хапсаҕай тустуу маастарынан, бойобуой доҕорбутунан Никита Константинович Докторов бычырдаанынан киэн туттабыт. Георгий Максимович Никифоров саха биллиилээх мелодиһа, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа. Кини 1944 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллыбыта. Георгий Максимович Японияны утары сэриигэ кыттабыта. Кини Сталинтан махтал суруктаах «За победу над Японией», «За боевые заслуги» медаллардаах. Сэрии бүппүтүн кэнниттэн дойдутугар 1905 сыллаахха төннөн кэлэн культураҕа үлэлээбитэ. Софронов Прокопий Афанасьевич Бооро 1941 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллан барбыта. 1942 сыллаахха тохсунньу 19 күнүгэр Ырыктаах сэрии кэмигэр геройдуу быһыыны көрдөрбүтэ. Хамандыырын өстөөх буулдьаттан бэйэтин түөһүнэн хаххалаабыта. Курскай уобалас Шигоровскай оройуонун Соколье Платон сэлиэнньэтигэр көмүллүбүтэ. Докторов Никита Константинович Бычырдаан 1910 сыллаахха муус устар 15 күнүгэр Балаҕаннаах олохтооҕун Докторов Игнатий Ивановичка төрдүс оҕоннон төрөөбүтэ. Элбэх буойун мэтээллэрдээх. 1941-45 сыллардаах Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, Кыһыл Сулус Аҕа дойдуну көмүскүүр сэрии бастакы степеннээх орденнарынан наҕараадаламмыта. Хапсаҕайдаһан тустууга иннин биэрбэтэх бөҕөс Никита Константинович Бычырдаан. Докторов Петр Иванович экономическай наука кандидата, РСФСР культуратын үтүөлээх үлэһитэ. 1904 сыллаахха Төрөөбүт нэһилиэгэр Балаҕаннахха оскуола арыйтарбыта. Республика биллиилээх учуонайа, общественный деятелэ. Капитон Спиридонович Кардашевскай улуус нэһилиэк бастакы үөрэхтээҕэ учуутала. Олунньу сүүрбэһис күнүгэр 1897 сыллаахха Балаҕаннаахха Кардашевскай Спиридон Игнатьевич дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ. Капитон Спиридонович туруорсан 1944 сыллаахха Балаҕаннаахха түөрт кылаастаах оскуола арыйбыта. Кини аатынан биһиги киэн туттабыт, оскуолабытын олус таптыыбыт, өрүүтүн үүнэ-сайда турдун тапталлаах оскуолабыт! Мухоплев Герасим Павлович, 1942 сыллаахха уон аҕыстаах эдэр уол Аҕа дойду сэриитигэр бэбиэскэ тутан сэриилэһэ барбыт. Арҕааҥҥы Ленинградскай Забайкальскай фроҥҥа сэриилэспит. Аҕа дойдуну көмүскүүр иһин орден кавалера, бойбой үтүөлэрин иһин мэтээллээх, Ленинград блокадатын босхолооһуҥҥа толору кыттыылаах. 1947 сыллаахха сэрииттэн эргиллэн кэлбитэ. Мин хос эһээм Аянитов Игнатий Александрович 1943 сыллаахха сэриигэ Бүлүүттэн ыҥырыллыбыт Бастакы Белорусскай фроҥҥа сэриилэспитэ. Бойобуой үтүөлэрин иһин мэтээллээх 1944 сыллаахха сэрииттэн эргиллэн кэлэн өр сылларга киномеханигынан үлэлээбитэ. Үүнэр көлүөнэни сирдээбит биир дойдулаахпыт, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, Россия үөрэҕириитин туйгуна Афанасий Алексеевич Маччасынов. Тоҥон өлөр киһини тилиннэрэр аналлаах, үлэтэ үрдүк күүрүүлээх Сахаар уола Эриэбэ Өлөксүөйэп аатырда. Айылҕа кытта араҥаччылаан түөрт оҕоттон соҕотох хаалларан Ахмед Барпаламыайап төҥүргэс сүһүөх ыарыытыттан төрүт дьонун быыһаабыт. Биһиги чулуу дьоммутунан киэн туттабыт! Биһиги киэн туттабыт! Төрөөбүт төрүт төрдүбүт бааннаахпыт! Дьоһун мааны дьонунан киэн туттабыт! Нэһилиэкпит герой ийэлэринэн Үлэ тыл ветерана Прокопьева Мария Семеновна Герой ийэлэринэн Бусин. Мария Гаврильевна. Ийэ баар буолан оҕо баар, ийэ баар буолан эйэ баар, ийэ баар буолан бу сиргэ дьон ырыатын күнтаата. Киэн туттабыт! Биһиги киэн туттабыт. Ырыа-тойук хонуулаах мелодист Георгий Никифоров Саха сирин киэҥ куйаарыгар кыталыгы көтүппүтүн, доллоһута туойбутун. Биһиги киэн туттабыт Георгий Кардашевскайы саха тылын чопчулаан норуотугар биллэрбитин, наука үрдүк чыпчаалыгар сүрэҕин нохтолун анаабытын. Маччасыынап Уйбаан харандааһын суолунан уруһуйу баһылаан, графиканы киллэрэн саха олоҕун сырдаппытын, суолун-ииһин хаалларбытын биһиги киэн туттабыт!